Kardom Karbi Anglong, pini Larmajan ke alo, ilitum Karbi Larmajan along kachethang klong, chepajan abangpi, mate arje kemenei actress along sitame inutlo, alangli men Sami Malin Tissopi. Ilitum Karbi Anglong ketalon non hetjong ingdeng 16 Foundation Day celebration along alangliphan Best Actor alangliphan nong-e pajirpon iklo ilitum Karbi Anglong pen. Alangliphan pajirpon lakh 5 mate 5 lakh alangliphan nong-e pajirpon iklo ilitum Karbi Anglong pen. Alangli chepajan dun alarmarjan mate film amen ke Mirbin, labangso alarmarjan mate film pensi alangli Best Actor mate Best Actress chepalangdun iklo ilitum Karbi Anglong pen. Mate chepajan abangpi pen ke alangli ikenlo. Alangli penang an ilitum Karbi video album mate Karbi Larmajan sitame chepajan dun iklo. Lapen ongdung atum alangliphan aning chingsam angduk-ikpik alang chepajan video kelang pen. Lapen alangli ke chepajan sitame thek-ikpik lapen arje sitame alang chethang-iklong. Lasi ongdung atum alangliphan aning chingsam angduk-ikpik an. Alangli lo ilitum Karbi Anglong pen kechengsi chepajan abangpi pen mate actress angbong pen alangli lakh 5 kelongdun. Ilitum Karbi Anglong pen kepajirpon ke alangli lo kechengsi actress chethang klong mate arje kemenei actress Sami Malin Tissopi la-an sosi aphrang kedunji mate akangtui along kedunji aphan le ilitum kaike sitame alangliphan arnam ahirjume hangpidun ikver lonang. Sami Malin Tissopi chepajan an angbong pen kolobangso alarmarjan mate video lo nangtum nangning kechingsamdun nei mate kelang menei ke alang chepajan video do-an angbong pen nangtum comment box along tok nangtum nik tha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong video mate actor actress video lang berete nangtum hashtag channel option sorkar pinon pini Larmajan kelang si kangtonlo. Kurvangthu.